Pamiarsa, ring pangawit warsa 2021 puniki, indik kasus anyar COVID-19 ring Kabupaten Karangasem kantun maweweh. Dinas Kesehatan Kabupaten Karangasem taler nguningayang kawéntenan limang kasus anyar, akéhan rauh saking Kecamatan Karangasem. Limang kasus anyar puniki suang-suang rauh saking Désa Budakeling, Kelurahan Subagan, Désa Tumbu, Pertama miwah Duda Timur. Pawewehan kasus anyar ngawinang pasién terkonfirmasi sané karawat dados 30 diri saking kawéntenan langkungan 9 diri. Ngeninin indik pawewehan kasus anyar COVID-19, Kapolres Karangasem AKBP Ni Nyoman Suartini nedunang anggota antuk ngamargiang panureksan sané kalaksanayang ring makatah genah pamekas objek wisata miwah objek vital genah krama mikelingin warsa anyar né lintang. Anutin saking seselah makatah objek wisata kapanggih ramia, silih tunggilnyané ring objek wisata Mahagangga ring Désa Ababi, Kecamatan Abang, Karangasem. Aparat kepolisian kasarengin tim gabungan rajeg nglaksanayang panureksan protokol kesehatan majeng para pengunjung. Anutin surat edaran Gubernur Bali, aparat kepolisian taler ngamargiang patroli ring galah wengi salami libur warsa anyar. Parindikan inucap kamargiang antuk nambakin pawewehan klaster panglalah COVID-19, wusan mikelingin pangrauh warsa anyar. Denpos nguningayang.